Tapuji matuata marede maita sen buku ede HKBP nomor 520 sada ayat sada sahat tu ayat tolu. Marhite-hite guarni di bata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi perbadia, na tumupalangi dot anoon. Amin. Mula masogot halak akan pinaluan ni Jahuba, jala mareria rotu Sion,
jala halalas ni roha saleleng-leleng na di atas ulu nasida, dapotan hilas do las ni roha nasida, alai ma porus ma anggo arsa dot oi hoi ni roha. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami na tubuh di huta Bethlehem. Sai pinuji maguarmu na badiai, ala naung ditikir ho hami bangsom. Ditugu-tugu hodo hami sian haholomon, tuha tiuron jala dipadomu hodo hami. Naholang hian siako, gabe saurmu sedohoto. Gok halalas ni roha dohami ala nii, sai jalo ma hamolation ni rohami, naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Amin. Tapuji matuhata. Tatangion ma patik ni dibata ima patik na parjolo saat na pasapuluhon. Patik na parjolo au do jauba di Batam ninna di batata dang jadi marakupau bayanonmu di Batam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manangaha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi nasa di bagasan aik na di toro ni tano yang go tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patoluon dan jadi dohonon guarni di bata yang goso ture dalanna aihona huhumna dosogot akana marsine yang di guarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiaon ari minggui dina onom ari ma ulahamu nasa si ulamu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni jahuba di Batam doi dan jadi homangula anggo dina sadari i manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lai-lai, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe na mangibati hutam. Aidina onomarido ditopa di bata langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papituhoni. Di baeni do umbaen na di pasu-pasu di bata jauba ari paredenai jala di parbadiai. Patik palimaon ikon pasanga pemudo na torasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tano na di leoni jauba di Batam diho. Patik paonopon unako mamunu, patik papituhon unako mangalaku, patik pawaluon unako manako, patik pasiaon unako olo makatidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lobuna manang hudana manang dia pe ugasan ni donganmu bohado ni di bata taringok tu patik nasapului oddo auro jauba di Batam ninna di batata pargogo na suatu dosan jala parimas siluluon dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patuluon rodi sudut paupaton
pinoparni akan nasugo roha diau, alai asido rohaku di akan nama ribu-ribu, akan nama holoni roha diau, naso mangalaosi patiki. Ido sahatna, atong rak mangido gugu mahita sian Tuan debata. Ale Tuan debata, sai pargugui mahami, mangulau naubar tu patikmi. Amin. Ta puji matuhata. Tima dosata martangiang mahita ali Tuan dibata na badia jala na bonar parasi jala partalup ni roha jala na basar doho saya marpangulahi maroham midahami dibayani saya sesa masudi dosa nami dang adong nahu pangasau kami dukoni asini roham hati goron na pinatupani anak mudo na pangasau kami tujulum dibayani pasonang jala apuli mahami akan hinhop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tuah siasaan ni dosa. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangodiata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata, do taringot tu dosa ni saluhut portebion. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Tabi kema kur pungwan ina.
Tapuji Matuata. Tatangion ma hatani debata turpuk epistel di minggu dung ari natalon natar surat di Psalmen 77 ayat 12 ayat 1 ayat 16 tajahama margati soring hami mana parjulo. Sai pujioku do aka pambahenan ni Jahoba ai sai ingotoku do halongangan akana binahen nai sian narobi. Ale debata habadian do parhitian ni dalanmu tung debata dia ma marhati bulon songoko ale debata nunga di paluaho bang somi marhite-hite tanganmu aka anak ni si Jakob dohot si Joseph ido sahatna martua do akan untuk mangion hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tabigima kor remaja NHKBP.
Tapuji Matuhata. Tidakon maha porseot tai songon nahina tidakon ni dongata sa porseaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu na suatu dosan na tumupalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai iman na tinubon ni si Maria na gabe-gabian siantor di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumawon na bernit di pangumuman ni Silatus na mate terpajar do ibana di hau pinar silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluon na manaik tu surgo lahudur tu siamun di bata jahuba amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana paima mulak sogot tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate au persea di tondi perbadia jala dong sada huria na badia huria hatopani halak Kristen akan na badia doh dia sesani dosa doh dia tai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate doh dia nguluan na sora suda amin. Tabigema kor lansia.
Tabi gema titing na masa di huriata. Salam. Titing HKBP Tamarunang Minggu 20 Desember tahun 2024. Nama ragam. Guarni Mingguta Sadarion. Ima Minggu Dung Natal. Topik Minggu. Mau liate siala asini rohani debata dalam bahasa Indonesia. Mengucap syukur atas kasih karunia Allah. 2. Pangapulion sian huria. Di patupa huria do pangapulion tu keluarga Hagultom inang en boru siregar na hinan di Sadarion Minggu 20 Desember pukul 12.00 wita. Maringanan di Jabu amang situa ade siregar inang M boru Pardosi. Nama alamat di Pondok Asri Tolu, Blok G5 nomor 2. Asaroma Hita Paralado, ruas wilayah 2, dohot kategorial di Ulau ni. Tolu, Parpunguan Bodari ujung tahun. Di Patupa, Huriata do Parpunguan Bodari ujung tahun. Ima di hari Selasa, 21 Desember 2024. Masuk pukul 10.00 wita di Garejon. Laos di Jaho do Berik manang statistik huria dot parapengon ni huriata di bagasan sataonon. Pinangido ma asa markor madisi ima punguan ama punguan ina dot punguan remaja naposo. 4. Diakoni sosial huria. Di Parpunguan Bodari ujung tahun Selasa 21 Desember 2024 di Pasahat Huriata do diakoni sosial tu na babalu do anak yatim piatu na adong di Huriata. 5. Parmingguan tahun baru 1 Januari 2025 di Patupa Huriata do parmingguan tahun baru di hari Rabu 1 Januari 2025 masuk pukul 00.00 wita di Garejong. Pinangido ma asa markor madisi sude kategorial di Huriata. 6. Open House Selamat Tahun Baru 2025 HKBP Gereja HKBP Resort Tamarunang. Di hari Rabu 1 Januari 2025 dung sidung permingguan tahun baru di Patupa Huriata do Open House ima rap marsipanganon do sude ruas ni HKBP Tamarunang maringanan di Rumah Dinas Pendeta Resort HKBP Tamarunang. Asa rap udur mahit sude ruas di Huriata di Ulau ni. 7. Hamulateon di Pakobosion Pareses Distrik 17 IBT. Di Parmingguata Sadarion dung sipul jamita tapasado hamoletota marite amplop tu jolo tu Pareses Distrik 17 ima pendeta Abednego Sitopul MTH di siala Pakobasion ng Posona tu Huriata Salelengon dohot sialan nanunga sidung be tugas na sida sebagai Pareses tapasahat ma di bagasan las ni roha walu si palas roha sian huria. Si pasahaton ni Huriata do si palas ni roa tu fungsionaris ni Huriata na makubasi marhite dewan manang seksi di bagasan sataonon. Patupaut tamay dung sidung permingguanon na maringanan di gedung gereja. Sia pasahat pilihan Natal keluarga. Pinaboto tu sude ruas ni Huriata asa tapasahat ma pilihan Natal keluarga marhite parhado wilayah manang rekening ni Huriata. 10 yuran tahun 2024 manang pilihan bulan. Pinaboto masude ruas HKBP Tamarunang asa taingot mangulahon kewajibata tu gereja ima lau manggarar yuran tahun 2024 manang pilihan bulan. Pembayaran boy melalui rekening di gereja manang tu parhalado wilayah tabe. Ia persen pembayaran yuran tahun manang yuran bulan HKBP Tamarunang 1 tanggal 20 Desember 2024 ima wilayah sada naso manggarar dope tolu kaka
Wilayah 2 Nasa Manggarar 10 kakak sian 27 kakak. Wilayah 3 Nasa Manggarar 10 kakak sian 46 kakak. 10 ruas na Marsait. Parhado do sude ruas ni urea HKBP Tamarunang manangiakon ruas na Marsait di Jabu manang di rumah sakit. Saya tuatama na mangalion hamalumon do tahi pason. Ngelodong sian ruas ni hureta na Marsait di Jabu manang di rumah sakit. Saya di Papua di Parhado manang di Padita. Ruas na Marsait ima Augusta Christine Borsenipar na Poso wilayah 3 perawatan di rumah. Situa Ade Siregar wilayah 2 perawatan di rumah. Senipar wilayah 3 perawatan di rumah. Ruas nama ulang tahun Paralado HKBP Tamaruna Pashaton. Selamat ulang tahun tu ruas ni hurata nama ulang tahun sia tanggal 20 saat 20 sia Desember. Saya tuata nama ngaleon pasu-pasu to gajang di umur suang songoni nang hai paso. Ruas nama ulang tahun Tabunan 23 Desember wilayah 2. Dr. SW Simangunsang SPA 23 Desember wilayah 3. Amang D Tambun 24 Desember wilayah Sada. Inang MCN Boru Panjaitan 25 Desember wilayah Sada. Inang A Boru Simbolon 25 Desember wilayah 2. Amang FVK Sihobing 27 Desember wilayah 2. Abang JGM Stopul 27 Desember wilayah Tulu. Pada Tulu ay saplonom di tangan nasiamun do gajang di umur jala dia berang do hambaraon do tamulati hamuliaon. 10 Tulu ulang tahun Pardongan Saripion. Parado do sude ruas ni huriat HKBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun Pardongan Saripion tu ruas nama rayaon siang tanggal 20 sa 20 sia Desember. Ruas nama rayaon ima Mang Situa Ade Siregar Inang M Boru Pardosi 22 Desember wilayah 2. Keluarga M Silain RSD Boru Siagian 27 Desember wilayah 3. Keluarga L Sitorus SU Boru Situmorang 27 Desember wilayah 3. Keluarga Situa De Utapea Inang P Boru Siregar 20 Desember wilayah 3. Keluarga El Samosir JR Borul Batobing 20 Desember wilayah 3. Keluarga El Sirait T Sirait ST Inang AR Borusiotang SSI 29 Desember wilayah 3. Saya tuatama saya tetap mengalion pas-pasu teruk tu keluarga nasida. Ruas narot permingguan Ima tanggal 22 Desember 2024 di Gereja Umum 125 halak, Sekolah Minggu 52 halak. Selasa 24 Desember 2024 ibadah Natal Umum 357 halak. Rabu 25 Desember 2024 Pesta Natal Perjolo 216 halak. Ibadah Sekolah Minggu 30 halak. Ulaun Nabadia di gereja 165 halak. 2 di Jabu Ruas 8 halak. Kamis 26 Desember 2024 Pesta Natal Paduaon 145 halak. Ulaun Nabadia Anak Sidi dan Natoras 30 halak. Parepengon di Urata Boima Tabereng di Titing Parepengon adong di Hitabe Songonima titing di Ureta di Bagasan Minggon tatangnya kuma asagabe pasu-pasu do tlasni roa di hita tarlumobi hamulian di guarni tuata. Amin. Tabigima Kor Pungwanama.
Tapasahat ma peleata, pelean sada A, sada B, dohot 2, tapuji matuata, siambu puede nomor sia ayat sada dohot udutna. Puji hulungi
damini debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima namang ramuti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Shalom mamanginang. Selamat hari Minggu dihita sa luhut na. Selamat hari Minggu dung Natal dihita sa luhut na. Allah gorna minggu ta sadarion Minggu dung hari Natal. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatani di bata nagabe jamita di Minggu ta naparpudi di tahun 2024 ima nadene sian sada Timotius biddu sada mamukasian ayat 12 satu ayat 17. Upang idu matuhita saluhutna asa tajahama marsika soring sia kami mah ayat 12. Mauliate hudok dina margogoyon au ima Kristus Yesus Tuhatay ay dietong dua au haposan ubayan na dipabangkit au gabi parhalado. Alay kabelam sumurung dua sinirohan itu hatay matat aporsiaw dot olong niroha di bagasan Kristus Yesus. Alay ala niodo ubayna dia si iyaw nang jumulo marhite siyan au patuduhonon ni Kristus Yesus adok labas ni rohanay bay tiruan dia kana nang porsia di bana tuhanguluan saliling-liling na. Ido yang gosahat na oras madihita. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus adong sada di pujian himne Kristen na macay jut-jut begeon jala sastong na tarsurati gabe sada lirik ala borhat sian suatu tragedi nabui pabangkiton halak sian parangulon na sian parangulun nago dosa alay dipatuduhon di bata hamulyon na diparar ibana natape ibana na julu dang manada Tuhan Yesus Kristus na paluon ibana jala dang pola di leon ibana rohana dipadao dipasiding donguluna sian guarna Tuhan ta Yesus Kristus alay ala dipalua di bata ibana sian sada pergumulan sian sada keputus asaan longang ibana siani monang ibana mangalo nasa giot-giot ni portibion di suraton ibana mah ajaib benar amazing grace na di suraton John Newton jala diparar HKBP dipakai HKBP gabe himne gabe sada nyanyian buku nyanyian HKBP di 600 cia plusia sikopdo asini roham damang denang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus mace luar biasa do makna di bagasan edde boy tabayakon sahalak bawa na dausian di bata Allah memang dia sudah broken home, tidak ada membekali dia tentang yang namanya Kristus. Jala di tikimagurang ibana dia hidup di dalam kerasnya dunia. Yang dia tahu adalah bagaimana berjuang untuk hidup, bukan yang dia tahu bagaimana bersyukur kepada Tuhan di dalam dia hidup. Dangi na dia tusibana alai
na dipikiri ibana buhado carana marsugut asa manguluau jala disada kondisi amang inang sada tragedi ala ibana partiga-tiga budak do. Jadi adong kapalna dibuang ma akabahat banyak budak untuk dijual belikan. Mangomo di bana menggapai keuntungan. Alai muruk do di bata alani dipaingot ibana. Ditiki disadari ibana nunga salah saluhut nai Roma badai dihancur homma ibana kapal ni dihancur homma dari hal-hal yang tidak mungkin bisa diselamatkan. Di dalam keputusasaannya dia menyadari itu, di dalam keputusasaannya alai dipakai di bata dipatuduhon di bata amang inang cara ni di bata lahu paluahon nguluna sian keputusasaan boy gabe malua ibana boy gabe selamat ibana alani idu di suratton ibana ma lirik Amazing Grace siko doa sini roham bahwasanya tidak ada yang alang-alang cukup dosa luhutna. Amazing Grace sesuatu hal yang sangat luar biasa. Borhak siani idu amang inang nagabe salah satu dasar dipakai Bapak Gerejawi Martin Luther menyuarahon bahwasanya dang alani surat dang alani pambayanan on gabe malua ausen dosa daong keselamatan bisa kita dapat hanya karena anugerah sola gracia iduna disuarahon dang bui hitung-hitungan ape ngahubai songonon berarti japaru songonon daong dang bui akal-akalata di bata ngasongonon au berarti ko songonon manguluku daong huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus iduna boy berengota amanginang. Itu yang bisa kita lihat di Naskotbah pada hari ini di minggu terakhir di tahun 2024 ini bagaimana Paulus menguatkan sangat dia Paulus paingoton si Timotius molo marsormin doho alanunga di baiko songonon ikun gabi songonon maho molo songono dong ulum gabi songono maho bereng maau tak bereng ma amang inang dia 10 disuarahon tu si Timotius pangisahi doauna jolo jala pangalele jala si ulahun gugu ali dohono kuma dapotan asin roha do aida kubo to nahulai tagan so porsia do piau didikidang porsia do piau tu Tuhan Yesus Kristus imana ula alai diparar de bata dong oluku sonari pakeon ni de bata mangulum imana ridok si Paulus tu si Timotius alai unang pangasahon ngamar barita na uliho ngasongonon pambahenamu ngasongonon na diloko unang ipangasahon lau mandapoton de bata dangi ale pangasahon ma sinirohan ni de bata sabing dinalau mandapoton de bata idu na disorahon si Paulus tu si Timotius asa unang gabe songon na di pautako di bata Tuhan nunga songonon bahenokku nunga songonon jadi jabarhu iko songonon dah songoni idu na dipaingot si Paulus si Timotius alai saluhut ulana di pasahat ulau na pinasahat di bata tungulum ulahom may di batado na marnida buhado jabarmu songo dia do anong jalo ommu di batado na mga leoni dakita na manuhori dang au marhiti uloku na manuhori ala parbarita na uliau ikon songono majaloku dang songoni ale pangasahom ma ala nunga mangulu au di bagasan sinirohani di bata ikon jaloku may iduna ikon dohonomu iduna disorahon amang inang marhiti surat turpu jami tadi dikion huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus alani songon edina kaning sikop do asin rohani di bata di tonga-tonga nguluta
Moloboi hita manginang, Bapak Ibu saudara-saudari remaja Naposo, coba saya ajak rikot dosipata manaili do Pak Budi. Saya coba ajak mari kita sebentar melihat ke belakang. Ketika kita akan menjalani tahun 2024 yang kita tidak tahu bagaimana dinamika yang akan kita hadapi, warna-warna kehidupan yang akan kita hadapi, alai di minggu na parpudion di patudu homatuhita Tuhan menunjukkan sikop do jali kunonota dijaga do ngoluta hobar tu hatane debata namandokon pirma todim pinapir ni todi nasian debata idu na tapangasahon jala idu na ikun jalo ota di minggu na parpudi di tahun 2024 damang denang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus mace bahat do halongangan na pinasahat ni di bata pinatudu ni di bata diganup ngoluta alai tabereng maju satokin di tahun 2024 bolong salah antara tahun 2024 2023 kah seorang warga negara Indonesia yang sudah dijatuh vonis mati di negara Malaysia alai marhiti negara Indonesia bui dipangido dipaulak tu NTT imana margoar si Wilfrida Soek iya molo hobar tu pikiran ni jolma hobar tu hukuman iko mati do ibana disan ale bahat tu dipake di bata patuduhon halongangan dan mungkin masih banyak lagi orang-orang yang diselamatkan dari hukuman mati itu diparar di bata ganup nguluta diparar di bata ganup ngulu ni halat naman jojo guarna songoni di nguluta mungkin sampai saat ini amang inang kalau kita boleh merenung mungkin kita pernah mengalami bagaimana kita dimenangkan ketika menghadapi pergumulan yang sangat berat mengalami tantangan yang sangat berat hobar tu pikirata sehingga nama au hobar tu pikirata hancur nama au dangadong be ngasih gabe mele nama au songono nama ngoluku alai di patuduhon de bata di hagaleo mido amang inang dipake de bata ngolu dan di bagasan hasangapomu bukan di dalam kehormatanmu Tuhan pakai tidak di hagaleo mi di dalam keputusasaan dipake de bata ngolu itu cara ni de bata paingoton laho patuduhon de bata do nama ngula dang jolmai na mangula di jolma debatado na mangula di jolmai marhiti todi parbadia huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ido tog na boy berengota diturpukon jalan mulut apatudus amang inang Yohanes 15 ayat 16 di suara hodo asak ganup jolma marningot didok Yohanes 15:16 dada hamu mamilit au do mamilit tamu jaluh padiri hamu asalau hamu mar parbui jala asamian parbue munai ikundohonot tado hamanginang isi pehita ditikion mulununga de bata manudo hita mulununga de bata nama milit kita mulununga de bata na pabangkit to kita dang mangula tu hita sendiri ale mangula tutuhan itu ganup ngoluta itu neng disorahon si Paulus tu si Timotius asa unang ditiki diula-uloni alena di ide ibana hasangaponna tahu ikun lamar met ma ibana ale marasanga mandibata namang rajai roha do pikiranna jalan nama ngalehon ulaoni tu ibana itu amang inang naboy berengota na parjulu na paduahon berengota ma amang inang marhiti ngulu ni si Paulus na disuarahon tu si Timotius pangalili duhaw na julu si ulahod du sa duhaw na julu alai dapotan asin roha duhaw gabe haposan duhaw na marlapatan amang inang satabi kalau saya harus agak tegas satabi hati amang inang da unang aci rohata jut tu hita mandukun nga salah ho sangat sering kita selalu menyalahkan orang
Sangat sering kita menyalahkan orang menurut pikiran kita. Apa? Titik kisah ada tulisan tolu tu hita do. Idu na jut amang inang. Cala berengot tama. Songon dia pengakuan ni si Paulus. Pangalili doau. Dang si partangi yang ngau. Dang si ulaun holong ngau na julu. Alai. Dipaingot di bata. Diparar di batang nguluk kunago dosai. Jala idu na boy berengomu. Marhiti ulau na nunga hula marbarita nauli. Marbarita nauli doau hobar. Nanunga di palua di batang ngulukon. Idu amang inang. Na disuarahon si Paulus tu si Timotius. Asa di batado na patauhon ngoluna. Asa unang gabi ibanan mandokon sumat doau daw. Ikon de batado na mandok tu ibana jala de bata na patauhon ngoluna. Asa unang holan pikiran na sendiri na dipangasahon ibana. Alay na dipangasahon ibana de bata na manodo ibana na mamilit ibana na pabangkiton ibana. Huriya na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus didok di ayat 12 ay di itong duaw haposan ubahen na dipabangkit au gabi parhalado. Untuk menilai seseorang, kehidupan seseorang, hanya Tuhan yang bisa menilai. Kita holan na mangida molo taboto salah molo hobar tu pikiran ta ngasalay unang tahiuton ali unang gabi ta uhum na sida. Ala didok de batang dang adong ulot talau manguhum dong ata alai maka holongi dong ata manugu ibana asa unang diulah hobi ale unang gabe ta pasiding ibana unang gabe songon na tabolokon ibana alai ikon tarangkul do idu na boy berengota amang inang cara ni di bata laho pabangkiton sa sahalak pardusa. Adong sahalak motivator na mandokon salah satu metode untuk menghancurkan musuh yang terberat adalah merangkul musuh tersebut. Tapi yang maamanginang paranguluon ni si Paulus. Ya, dietong si Paulus do Tuhan Yesus Kristus musuhna. Ale dietong Tuhan Yesus Kristus do ibana donganna. Dipabangkit, diparar ibana, dipilit ibana. Dietong ibana gabe haposan ibana. Itu. Huriya na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di minggu sadarion di minggu na parpudi di tahun 2024 di doktu hita di topik minggu manduk muliate siala asin rohani di bata mengucap syukur atas kasih karunia Allah. Mari taida ma nanunga diula de bata di ngoluta unang taida nanunga taula tu Tuhan de bata idu na jut buhado ngoluon ngasongono na huula ringgas domar minggu jut dosong lider songonon ape ngoluku songonon ape ngulu ni halakan na sohya mar minggu lam tambah songona hasil gabe panguhum do hita manginang ale mar hiji hata ni wata ditikiu di sorahon mandul mulia di mahita diganup tiki diganup pardalanan ni ngolutta idon yang disorahun. Paling indah memang amanginang ketika kita hanya bisa melihat ke bawah. Kalau kita hanya melihat ke atas, keinginan yang selalu ingin digapai. Ketika kita bisa melihat ke bawah, di sima andong idota mau lihat tema Tuhan. Songon bukit dia nom ratus ya plusia sikop do asini roham tadota songon dia di bata mangula di ngoluta taida songon dia di bata paposorohata bui ta ingot ditiki nunga di dalam keputusasaan ngulut tahun akadongata nata etong mangurupi ita di pasidi kita di padau hita alai di sido di patuduhon de bata amang inang hamulionna arga doa bengolut tahun di Tuhan de bata alani ta arga hom mangulut tahun taduk ma moliate mali Tuhan las rohaku dipasu-pasu ho ngolukku
satu tikion jalan na parpudima amang inang marhite trupuk jamita di tikion di pangido molunung nga manduk mulia hita tapatuduhom ma parngoluon na manduk mulia bahat dohalak manduk mulia alai dang sien rohana. Iya, ya terima kasih lah kalau memang begitu. Ulu du sipata gabe ulu do halak namangida dohot namang bigi buhado nasu di boto bayot do manduk hata ulu du sipata songoni alani marhitur pukon tapatuduhom ma parngoluon lao manduk muleate tutuhan de bata. Nah nunga di parar ngulu tahun boy satu minggu na parpudi di tahun 2024 dan alani gogota alai holan alani asi dot olong ni roh de bata sabing tabulus satahun na bulunun saat anu kita tu minggu tu kebaktian parpungan bodari tanggal 31 Januari neng parsirangan ni tahun piga-piga hari nari palingan hanya 2 hari lagi ini tanggal 29 ya. Iya, 29, 30, 31. Nggak masak kembang ro inang. Nggak masak kembang loya. Nggak. Nunga. Wah, nasumang lo paduhamu. Neng ro na patita. Nggak dong kacang tojin dong ngadong. Nggak dong. Manang HP nadong di bagasta. Manduk mulia ate mahita. Idu neng di sorahon. Dang si panghanoni si idaon di bata. Ale rohat taido na manduk mulia ate tutuhan di bata idota. Jalata ida ma songon dia pangkom gomion ni di bata mandungani hita mandapot ton tahun na baru. Saat kita tu tahun na baru di sima dapot ta parnidaan na baru parngoluon na baru dohot pakirimon na baru. Alai di minggu sadarion marhiti jamita sadarion dibuhali maganup ngoluta rikot do amang inang maneli do pak pudi maju hita satokin asabui idota macai uli jala denggan pambahenan di bata di tonga-tonga ngoluta mungkin adik buha adong jalo otah pergumulan di bagasan taonon satu sadarion maneli jo do pak pudi adik buha marhiti pergumulani amang inang marhiti tantangani neng lehono ni di bata pasu-pasu na umbal gatu ngolutta salilingon ngolutta songon wadah nagileng do alai sursar mah wadaon laho manoppa gabe wadah nabalga ulang jomadabu hita kepada keputus asaan aleta ida ma marhiti hapor siaw na mangulu macai denggan jala sikop do asini rohani di bata dilihon tu ganup nguluta ai ido alani i mandok muliate mahita jalata patuduhon ma na mandok muliate marhiti parsarata marhiti parangeta di nguluta si ganup ari amin martanya kita maulia tema ale Tuhan disaluhut tinggal di basam na totong mamasu hami satu sadarion di minggu na parpudi di tahun 2024 tutu doa Tuhan maragam nanunga diadopi hami maragam nanunga dibulus hami ale Tuhan di bata di pardalanan ni ngulunam alani male Tuhan di bata di minggu sadarion di paingot to hami asamar sorni mahami sian parngoluon ni si Paulus nama sorahon tudongan na parbarita si Timotius aso totong manduk muliate dada laho pangasahod dirina aleholan pangasahon sinroha nasya ko sabing songoni dihami ganup ale Tuhan di bata ruas ni huriam HKBP tamarurang kategorial sikola minggu remaja naposo ama ina lansia totong ajari hami Tuhan asa marhiti asi dot olong niroham mahami laho madalani ngulunami jala imana di pangasaho kami dinalau hami manduk mulihate disaluhut na pambahenamu di tonga-tonga ngulunami ganup
Ale Tuhan di bata pasu-pasu maruasmu diganu pargulmito ning nguluna mulu adong na di tikion di bagasan hasusaan ni pikiran, hasusaan ni perekonomian, borat niya katantangan na si roham Tuhan tatap ngulu na sida homa na mga puli na sida homa na mga lehon semangat na baru tiur ni pikiran di tonga-tonga roha do pikiran na sida sa totong di pangasahon na sida ho di ganup nguluna mulu na di bagasan para sahiton asiroham pasu-pasu na sida so ni Tuhan ruas ni huriam na di bagasan para sahiton ima amanami amang situa ade sirigar amanami amang sianipar Agusta Christine Boru sianipar ale Tuhan na si roham pasu-pasu ngulu na sida le Tuhan di bata paingot na sida asa totong marpakiri mon holan tuho sabing diganu pargumnito na sida totong ho na dipangasahon jalo ho na nga bidongan na laho madalani ari-ari ni ngulu na pili Tuhan di bata so ngoni pili Tuhan di bata ditikyon kumos dibuat kami di pesantang yang nami ganu pruas ni huriam na di bagasan saminggon di bagasan las ni roha di bagasan ulup-ulup na ditabay ho gajang ni umur di tonga-tonga ngulun na sida namar ulang tahun di bagasan saminggon ima amanami ha tambunan amanami Dr. SW si Mangusong amanami amang di Tambun inanami MCN Boru Pancitan inanami A Boru Simbolon amanami FVK Sihombing amanami amang JKM Stompul ali Tuhan di bata asiroham lehonommu gajang numur di ngulu na sida totong lehonommu hai pason lehonommu pasu-pasu dohot las niroha na baru di tonga-tonga ngulu na sida so ngoni pilih Tuhan di bata ruas ni huriam na di bagasan saminggon di bagasan las niroha di bagasan ulup-ulup ima ulang tahun pardonga saripihon ima di amanami amang situa ade sirigar inanami inang Boru Pardosi dia manami amang MC lain inanami RSD Boru Siagian dia manami amang L Sitorus inanami SU Boru Situmorang naposom amanami amang situa dehu tapia inanami inang P Boru Siregar amanami amang L Samosir inanami inang JR Boru Lumban Tobing amanami amang T Sirait inanami inang A R Boru Sihotang ali Tuhan hodo napa jongjokon napa dirihon pardonga saripion nasida ali Tuhan nasiroham pasu-pasumu pardonga saripion nasida lehonomu aga las roha di tonga-tonga ngulu nasida le Tuhan di bata songoni ali Tuhan di bata diganu program-program ni huriam nanunga mardalan do nanaing di patu pasiroham ali Tuhan di bata totong pasu-pasu saluhut na parhala doni huriam asa totong hami sisada pakilalaan sisada ulaon sisada tangiang tinalau mangulah ulah na pinasahatmu di tonga-tonga ngulu nami marhiti huriamon pelet Tuhan di bata songon iruas ni huriam saluhut na Tuhan totong paingot na sida asa totong hami sisada ulaon maniak kami totong hami di bagasan ulup-ulup tinalau hami mangula program-program di tonga-tonga ni huriamon marhiti program ni huriamon ali Tuhan di bata lam sadarohan nami jala di pai baru holongmu holong nami jala marasangap guarmu di tonga-tonga ngulu nami ganup talu mobi di tonga-tonga huriamo pele Tuhan di bata ali Tuhan di tikiope dibuat kami gomos di bagasan tangyang nami ganup kategorial ni huriamon ali Tuhan di bata siano horong sikola minggu remaja, naposo, ama, ina, lansia asiroham Tuhan pasu-pasu saluhut na ruas ni huriam jala totong mahon namian marhiti todim dinalao mamasu masu ruasmi mau leate mahu pasatami tuho mangasahon gowarenakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Puji Tuhan
Mari de mahita sin bukit nomor 573 uhukma tapasahat peliata. Rimeta jongjong saluhutna.
datangnya koma piliata ali di bata amanami na di bono gijang hodo haroroni saluhut sile hon leonendengan dona saliba sanam riutus hupasata mima sian na nilomitu hami pilan na amito se jalo bigabe uap nucus tu julum pasu menejaramoti asa huprasia kami pilanon pati bulo na rajamu di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam tadahami godang ni sile holeomitu hami asalam girgir kami mandok melihat itu marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di bono gijang say pinurbadia magwarmu se Roma rajamu se saut molo meniroham di bono tongon songon na di bono gijang leho matuhami sadari ngoluan siapari si sama dosa nami son penasa nami di dosa nindo mardosa tuhami una kami togi untuk pengujunan palu amahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan jami jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata di pasu-pasu jala deramoti Tuhan di bata maho di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaur homadamena tutodim amin. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna.